Аԥша ӷәӷәа иасыз иахҟьаны ахәыҷбаҳча алашара ааха ӷәӷәа иоут. Ашҭаҿы игылаз ааҵлак хыжәжәаны икаҳаит. Уимоу, ахәыҷбаҳча ахыбгьы ахнахит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа уи иаразнак идырҽеит. Ахәыҷбаҳчаҿы иҟалаз аԥхасҭа арҽеиразы аусурақәа иаразнак нап дыркын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи амҩаргыларатә усбарҭеи рыбзоурала. Уажәшьҭа ҩымш ҵуеит араҟа аусурақәа цоижьҭеи. Икаҳаз аҵлақәа ԥыҟҟаны иқәыргоит, адгьыл ҵакыра дрыцқьоит. Уи азы рхы иадырхәоит атрактор, аидара мҩангага амашьынақәа хԥа. Ажәакала, ахәыҷқәа рыдыркылартә иҟалоит ԥхынгәымза 7 рзы. Амҽыша аҽны амш иҟанаҵаз жәбоит, аԥша асит, абра иаагылаз асадик аҿы аԥсақәа зегь канажьит, ицтәи шара, иахьатәи шара ицыӡ иӡар иҳаҿын, ешба ҳаҿын, аха иахьа абра асадик аҿы ҳааины ҳаауп, асолдатцәа ҳацхраауеит, ирацәаны иоуп, 15-ҩык раҟара, ДРСУ аҷкәынцәа зегь еицхырааны, атракторқәа ҳамоуп, амашьынақәа ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Ус сгәы иаанагоит, абри иахьа ҳахьӡап ҳәа, избандоу ара имаҷӡам, 10-13 машьына аҭгара убысҟак ыҟоуп ирацәаны. Иацтәи амш МЧС аус руан, аҵлақәа зегьы-зегьы хдырффеит, иаҳа ақәгара маншәалахарц азыҳәан. Уи нахыс иахьатәи амш шьҭа ақәгара иаҿуп. Ауадақәа зегьы-зегьы еибгоуп, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵома, иахьышьҭаҳҵома, урҭ ауадақәа ԥхасҭа рмоуӡеит, уаҵәтәи амш аус ҳуртә ҳамоуп. Аха ҳашҭа шыҟоу жәбоит, арахь ушьҭа аус мҩаԥгатәқәа инагӡатәхо даара ирацәоуп. Иаҳзеиҭаҳаз ашәҭқәа роума, егьума, зегьы-зегьы аԥхасҭа роуеит, аҵлақәа ҳамаӡам, ашәшьыра ҳауӡом. Ҳусура уадаҩхоит ашҭаҿы. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ахәыҷбаҳча алашара иаиуз аԥхасҭа аԥыхразы аусзуҩцәа техникала еиқәыршәоуп. Уимоу, аусуразы иадыԥхьалоуп 15-ҩык Аҟәатәи иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Абри аҩыза ахҭысқәа аныҟала ашьҭахь аиҳабыра ааны иҳарҳәеит, нас ацхыраара рҭахуп ҳәа. Ҳазегьы еицҿакны мап мкӡакәа иаразнакны ҳдәылҵит, иахьҳарҳәаз аҭыԥқәа рҿы аҵлақәа ықәаҳгон, амашьынақәагьы ыҵаҳгон аҵлақәа еизҵахаз рҿы. Иара убас имаҷымкәа ауаагьы ҳацхраауан, МЧС, егьи уҳәа, зегьы ҳаидгыланы уск ҳаҿуп. Абас еиԥш аилибакаареи аидгылареи ачҳареи аарԥшны ҳхәыҷбаҳча иаиуаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаараҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахәыҷбаҳча ахьӡала, лҳәеит аметодист Замира Чыкәбарԥҳа. Аиаша азыҳәан иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, арҭ иахьа иҳацхраауаз зегьы. Иахьа 44 шықәса ахыҵит абри ахәыҷбаҳча. Абарҭ аҵлақәагьы ирхыҵуеит 44 шықәса, саргьы абраҟа аусура салагеит убасҟан. Аха аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны иахьа амашәара ҳазқәшәаз, зегьы еидгыланы ацхыраара иҟашәҵо, иҟарҵо ҳҿарацәа иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит ҳхәыҷбаҳча аҵакыра зегьы. Амшцәгьа иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҿы ааха роуеит 10 школки ахәыҷбаҳчақәа жәбеи. Иахьатәи аамҭазы дара зегьы рҿы аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи хылаԥшра арҭоит Аҟәа ақалақь ахадареи ақалақь аҵараусбарҭеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.